lekana la mohlo ya mapena lekana la mmu wa mapena ba re shebe ke sta mapena ba e baka ya gage mapena entadishita ngwanaka e robala ka gotso ngwanaka ba re shebe ba go rata mfana ba re yoyoyoyoyo e shebe mapena mfana e modimo wa o thuse ngwanaka o e bakile ya gago mapena e re go rata ka lerato mapena e ntadishita robala e robala ka gotso ngwanaka yo nna re imetswe lefaseng le